My correct correct people dem, woman don come out o, say she be Jim Iyke wife for US. But boy Seriake don come out again with him multiple dramas. Oh, but boy Seriake don come out o. He say this life wey him come so na just one mission na him e get. This boy Seriake, eh? People go take am like say na play. Me, I no take am like say na play o. Lee! I no take am like say na play because boy Seriake fit be say dem send am from the pit of hell. See him mission. He say, "I have one purpose in life. Ask me what it is." Nobody ask, so he still answer. To snatch people husband after using them, I'm gonna dump them. See body now. No be small thing. And some useless men go still dey run dey follow kpa kpa kpa. She go use una collect wetin she want. The devil is always after your soul. Collect your soul, throway you for gutter. All right, go see two people. So first person here say, "How masquerade go snatch beautiful woman husband? Oga, grow up and stop advertising ignorance. Your number one purpose should be how to find solution to odour wey dey follow you about like Hausa perfume. Cleanliness is important." The next person say, "He wants to be relevant at all costs. Nobody is paying attention to you, dear. We have bigger issues in this nation. If you like, snatch the president. It doesn't concern anyone." All right, another person say, "Bob, you no get purpose for this life, abeg. Carry your cro cro nyash dey go front." The next say, "Wonder shall never end. I mean, what type of a man would allow himself to be snatched by this senior man? Biko no." All right, the first person say, "Only a useless man will allow his fellow man snatch him. Two useless entities." The second say, "You people should not laugh o, because if this open show him DM, eh, pepper go enter some wife's eye." I believe say na your own eye na im the pepper go enter, because na you know the kind man wey you marry. Man go jump dey follow him fellow man, unless say that person na gay. If not, wetin wan attract you to Bobrisky? Na all this filter wey don filter himself almost finish. Una no dey see normal pictures of Bobrisky, how him be? Setele declare no iPhone, no picture. All right, so my correct correct people dem, this beautiful lady here don come out come call our very own Nollywood actor say, ah, he come marry am o, he come marry am, abandon am. Say make he come divorce am o, say na wetin she want. Say, "We met in Georgia and married in 2017." Recall that Target had claimed she exchanged a nuptial vow with the popular actor in 2017 after they met in Norcross, Georgia, in the US in 2016. In a conversation, she told Legit.ng that the union legally took effect on January 30th, 2017 at DeKalb County after a marriage certificate was issued as validation by the appropriate authorities. The actor has allegedly since abandoned the marriage, what Tanja described as a trigger of pain and emotional trauma in her life. "It has been a pain I bore all these years. I have tried to be reasonable, to understand why he abandoned our marriage without the divorce, but he has been evading me. That is why I decided to call his attention, pending when he decided to be reasonable or face the consequences of his action in marriage court in the US," she said. "He avoids my calls and keeps secret families," describing Jim Iyke action as unacceptable. Tanja said the actor has avoided her calls and blocked all possible ways of reaching him. She also accused the actor of keeping secret families in parts of the world such as France and Africa. Now, wow, this is quite surprising. Wetin happen? You just go marry woman, throw am. Abi na papers you dey find? Even paper, shebi dey take process. Abi that time the process be never long like now? See wedding ring, everything. Na from Legit o, they even drop their watermark. See marriage certificate. Ha. Ah, wow, wahala. All I want is for him to divorce me legally. Tanja said she hoped the actor will be a man and initiate a divorce process in the US where they got married, saying that is the only way they can escape the current maze. See wetin she write here in quote, "All I have always asked for Jim Iyke to be a man and come out to give me a divorce so that I can move on with my life, because it is impossible to be remarried while my marriage to him is yet to be dissolved through a legal process. Let me reiterate the point that no one is against him. I just want him to voluntarily come to divorce proceedings, or he can take the initiative of coming out for us to settle outside of divorce court if he is serious about it. I don't think I'm asking for too much. All he needs to do is reestablish communication with me because he knows how to reach me. It's that simple," she said. Matthias don dey go 5 years. You still dey dey wait? 1 year sef too much. Me? 1 year too much o. Ha. To even wait for person wey no communication, nothing like marriage dey exist. It's well, I no fit talk much o. My legal colleagues in the building, abeg, without Jim Iyke, can she dissolve this marriage? She no go fit dissolve am. You don't need to wait for Jim Iyke. You fit dissolve am now. I think so. Ha, awa o, can dissolve it on your own. Abi, am I wrong? Learned colleague, make una let me know. This Matthias is tie wrapper o. Jim Iyke, why you do that? That is wrong of you, boy. All right, make we see wetin people talk. First person here say, "We no dey give divorce paper for Naija. Our system is, if you notice you can't continue with the relationship, you comot your head. You can file for a divorce. Na be na dem go allow am ni." Another person say, "You're just seeking for attention. If your claim is true, why not file for divorce yourself? Because you also have the right to approach the court to dissolve the alleged marriage. Why waiting for him?" The next person say, "So Jim Iyke don marry, omo. Una go try dey give update on time." The next person say, "Is there no other way to nullify if the other partner is not ready? 'Cause the Jim Iyke I know in movies is very stubborn and he is not far from his reality. Person wey dem vote to act Hushpuppi, na till after the series we fit see am." The next person say, "Maybe he has forgotten about the marriage. We will help you to remind him." All right, so the next person say, "Marriage by coincidence, circumstances, condition will surely end up wasting another man's daughter on social media." Hey, wahalja. Everybody got worse to worry about. The last person wey I read in comment, e talk say, "Marriage wey no get head o, wetin be the marriage work? Na to waste another person data." It's well, it's well, it's well, it's well. Madam, if there's a way, oh, go and dissolve your marriage. Leave this thing wey you dey do. Person no show you love, e no show you care, nothing, nothing. Getting to 5 years now, you still dey say make e come divorce or make e come make una work things out. Abeg, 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 comot that big rope wey dey your neck and move on with your life. I believe there's a way. All right, so my correct correct people, and thank you for watching. Stay beautiful and bye.